Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Hanafi bin Muhammad Latif, nomor kad matriks 07 DKA 21F 2013. Hari ini saya akan menerangkan tentang slab, yaitu two-way restraint slab. Untuk karakteristik action dia, permanent GK diberikan adalah 1.5 kN/m3 excluding self weight. Variable QK dia pula adalah 4.0 kN/m². Design life dia pula 50 tahun. Fire resistance yang digunakan adalah R60. Exposure class dia adalah XC1. Untuk karakteristik strength of concrete dia, FCK dia adalah 25 Nm/mm², manakala strength of steel dia, FYK, adalah 500 Nm/mm². Unit weight of reinforcement concrete dia pula adalah 25 kN/m3. Okey, untuk assume dia, theta bar diberikan adalah 10 meter. Dan design slab panel yang akan diambil adalah BC/1/2. Long span dia berukuran 7000 mm, manakala short span dia iaitu 4000 meter. Okey, Ly bagi Lx dijadikan jadi sebagai 1.75 di bawah 2.0, jadi ada two-way slab. Okey, slab thickness dia, minimum thickness for fire resistant adalah 80 mm. Estimated thickness considering deflection control, H 4000 bahagi 35 sama dengan 114, jadi H kita akan try 125 mm. Okay, next, durability, fire and bond requirement. Durability, fire and bond requirement, minimum cover for regard to bond C, iaitu C min B dia adalah 10 mm. Manakala cover with regard to durability, C min dur dia adalah 15 mm. Minimum required axis for distance 60 fire resistant, A sama dengan 15 mm. C min, untuk mencari minimum cover with regard, C min sama dengan A tolak theta bar bagi 2, jadi 15 tolak 0.5 darab 10, jadi kita akan dapatkan 10 mm. Allowance in design for deviation, iaitu C def 10 mm. Manakala nominal cover dia, untuk mencari dia, C min tambah dengan C def, jadi 15 tambah 10 kita akan dapat 25. Jadi sinom kita adalah 25 mm. Untuk action pula, slab self weight 0.125 darab 25, kita akan dapatkan 3.13 kN/m3. Manakala permanent load excluding self weight dia 1.50 kN/m3. Jadi kita tambahkan kedua-duanya itu, kita akan dapat karakteristik permanent action, iaitu GK baru kita, iaitu 4.63 kN/m3. Untuk karakteristik variable action QK kita adalah 4.0 kN/m3. Hanya GK yang bertukar, QK tidak. Jadi untuk mencari design action kita, ND sama dengan 1.35 darab GK tambah 1.5 darab QK, kita akan mendapatkan 12.24 kN/m3. Untuk analisis dia pula, Ly bagi Lx 7000 bahagi 4000, kita akan dapat 1.75 di bawah 2.0. Jadi itu adalah two-way slab. Untuk case ini kita akan mengambil case 4, iaitu two adjacent edges discontinuous. Okey, jadi short span dia MSX1 BSX1 ND Lx bagi kuasa 2 sama dengan 0.65 darab 12.24 darab 4.0 kuasa 2, kita akan dapat 12.7 kN. Untuk MSX2 dia pula kita akan mendapatkan 17.0 kN/m². Untuk long span dia pula sama sahaja, BSY1 ND Lx2, kita akan mendapatkan MSY1 6.66, manakala MSY2 8.82 kN/m². Okey. Untuk main reinforcement dia, kita akan mencari effective depth yang pertama, iaitu dx sama dengan h tolak sinom tolak 0.5 theta bar. Okey, jadi 125 tolak 25 tolak 10 bahagi 2, kita akan mendapatkan 95.0 mm. Manakala dy pula sama sahaja dengan dx, cuma yang berbeza dia adalah bagian tolak theta bar tu.
Untuk di X tadi 0,5 theta bar. Manakala di Y ini pula 1,5 theta bar. Jadi H tolak sinom tolak 1,5 theta bar. Kita akan dapat 125 tolak 25 tolak 10 dalam kurungan 1,5. Kita akan mendapatkan 85,0 mm. Untuk minimum and maximum reinforcement area, S min kita adalah 0,26 dalam kurungan FCTM bagi FYK tutup kurungan BD. 0,26 dalam kurungan 2,56 bagi 500 darab BD. Kita akan mendapatkan 0,0013 BD. Jadi 0,0013 darab 1000 darab 95 kita akan mendapatkan 127 mm2 per meter. Jadi secondary bar kita adalah H10 tolak 425 dalam kurungan 185 mm2 per meter. Untuk S max kita pula 0,04 SI. Jadi 0,04 darab 1000 darab 125 kita akan mendapatkan 5000 mm2 per meter. Oke, untuk short span pula, mid span kita, MSX kita adalah 12,7. Jadi K sama dengan M bahagi BD kuasa 2 FCK. Oke, kita akan jalan kerja dia 12,7 darab 10 kuasa 6 bahagi 1000 darab 95 kuasa 2 darab 25. Kita akan mendapatkan 0,056 di bawah kebal, yaitu 0,167. Oke. Untuk Z kita akan membuat D 0,5 tambah puncak kuasa 0,25 tolak K bagi 1,13. Kita akan mendapatkan 0,95 D di bawah 0,95 D. Dia tepat-tepat. Oke, jangan lebih biar kurang. Jadi AS kita sama dengan M bagi 0,87 FYKZ. Kita akan mendapatkan 325 mm2 per meter. Jadi kita akan use H10 tolak 200 untuk bot dalam kurungan 393 mm2 per meter. Oke. Untuk support MSX pula, MSX kita adalah 17,0. Jadi sama ya. K sama dengan M BD kuasa 2 FCK. Kita akan mendapatkan 444 mm3 per square. Jadi kita use H10 tolak 175 untuk top dalam kurungan 449 mm3 per meter. Oke. Untuk long span pula, mid span MSY kita adalah 6,7 kN per meter. Sama aja dia punya formula. K sama dengan M bahagi BD kuasa 2 FCK. Kita akan mendapatkan 190 mm3 per meter. Jadi kita akan gunakan H10 tolak 350 untuk bot dalam kurungan 224 mm3 square, maafkan saya, per meter. Oke, untuk support MSY kita pula 8,8 kN per meter. Jadi jalan kerjanya tetap sama juga. K sama dengan M bahagi BD kuasa 2 darab FCK. Jadi kita akan mendapatkan kita akan mendapatkan 225 mm3 per meter. Jadi kita use H10 tolak 325 top dalam kurungan 242 mm3 per meter. Untuk shear force kita pula, short span kita akan mendapatkan 27. Untuk short span pertama VSX1 kita akan mendapatkan 27,9. Manakala VSX2 kita akan mendapatkan 18,6 kN per meter. Untuk long span pula VSY1 kita akan mendapatkan 19,6 kN per meter. Manakala VSY2 kita akan mendapatkan 12,7 kN per meter. Design shear force kita, VED kita adalah 27,9 kN. Oke, untuk design shear resistance, VRDC sama dengan dalam kurungan 0,12 K dalam kurungan 100 P 1 FCK tutup kurungan 1,3 maafkan saya, kuasa 1/3 tutup kurungan darab BD. Oke. Jadi kita akan mendapatkan VRDC kita adalah 51,9 di atas VED. Jadi itu adalah oke.
Seterusnya deflection. Percentage of required tension reinforcement, P sama dengan AS reg bahagi BD. Jadi kita akan mendapatkan 0.0034. Untuk reference reinforced ratio, PO sama dengan FCK kuasa 1/2 darab 10 kuasa negatif 3. Kita akan mendapatkan dalam kurungan 25 kuasa 1/2 darab 10 kuasa negatif 3. Kita akan mendapatkan 0.0050. Untuk factor for structural system, K kita sama dengan 1/3. Jadi kita use equation 1. Kita akan mendapatkan equation 1 LD sama dengan K 11 tambah 1.5 puncak kuasa FCK PO per P tambah 3/2 puncak kuasa FCK dalam kurungan PN per P tolak 1 puncak kuasa 3/2. Itu adalah equation 1. Jadi kita akan mendapatkan 35/0. Modification factor for span less than 7 m kita akan dapat 1.0. Okay. Jadi therefore allowable span effective depth ratio kita adalah 35 darab 1.0 darab 1.21 4/3. Jadi actual span effective kita 4000 bahagi 95 sama dengan 42.1, di mana LD allowable. Jadi kita kira sebagai OK. Untuk yang terakhir pula cracking, H sama dengan 125 di bawah 200. Jadi main bar kita S max lab sama dengan 3H di bawah 400 sama dengan 375. Max bar spacing kita pula adalah 350 di bawah S max lab. So secondary bar S max lab 3.5H di bawah 450. Max bar spacing kita adalah 425 mm S max lab. Semua berada di bawah. Untuk H tadi di bawah. Untuk max bar spacing di bawah, untuk yang terakhir juga di bawah, untuk secondary dan main bar. Jadi semua dikira sebagai OK. Sekian, terima kasih. Halo, nama saya Chet Ambrose. Nomor metrik saya 07DKE21F 2005. Oke, hari ini saya akan membentangkan tentang simply supported one way slab. So di sini ada gambar rajaknya berbentuk diberi BL sama H. So effective span L sama dengan 4.25. Oke, permanent GK diberi 1.0 kN per meter square excluding self weight. So variable QK sama dengan 3.0 kN per meter square. So seterusnya characteristic strength of concrete FCK diberi 30 Newton per millimeter square. Characteristic strength of steel FYK sama dengan 500 Newton per millimeter square. Unit weight of reinforced concrete sama dengan 25 kN per meter square. Meter cube. So kita assume nya Q bar dia adalah 12 mm. Oke, seterusnya slab thickness-nya adalah minimum thickness for fire resistant sama dengan 80 mm. Dia punya estimate thickness considering deflection control, ketinggian dia H adalah 4250 per 26, so sama dengan 163 mm. So dalam table kita menggunakan H adalah 175 mm. Oke, seterusnya durability fire and bond requirements. Mean cover with regard to bond C min B sama dengan 12 mm. Mean cover with regard to durability C min durability sama dengan 20 mm. So sama dengan dia E sama dengan 20 mm. So untuk mencari regard to fire C min cover with regard to fire, C min sama dengan E tolak Q bar per 2 sama dengan 20 tolak 50 darab 12. So sama dengan 14 mm. So allowance in design for deviations C depth sama dengan 10 mm. So nominal cover C nom sama dengan C min tambah C depth sama dengan 20 tambah 10 sama dengan 30. So kita akan menggunakan C nom sama dengan 30 mm. Oke, seterusnya action
and Analysis. Self weight 0.175 darab 25 sama dengan 4.38 kN per meter square. So permanent load adalah 1.0. So untuk mencari permanent action GK, 4.38 tambah 1.0 sama dengan 5.38 untuk permanent action untuk GK. Seterusnya karakteristik variable action QK sama dengan 3.0. So untuk mencari design action, kita akan menggunakan formula ND sama dengan 1.35 GK tambah 1.5 QK. So sama dengan 11.76 kN per meter square. So kita consider 1 mm width dia sama dengan 11.76 kN per meter. So main reinforcement effective depth D sama dengan H tolak sinum sama dengan 175 tolak 30 tolak 0.5 darab 12. So dia punya jawaban 139. Design moment MED adalah 265 kN. So untuk menggunakan itu kita guna formula M per B di kuasa 2 FCK 26.5 darab 10 kuasa 6 per 1000 darab 139 kuasa 2 darab 30. So jawapannya 0.046. So kita punya kabel dia lebih besar daripada 0.167. Oke, seterusnya shear. Design shear VED 25 kN. Design shear resistant VRDC sama dengan 0.12 K darab 100 P darab FCK. Kuasa 1 punca kuasa 1 per 3 pas darab dengan BD. So K nya adalah 1 tambah 200 per D punca kuasa 1 per 2 lebih kecil daripada 2.0. So seterusnya VRDC 0.12 darab 2.0 darab 100 darab 00.36 darab 30 dalam kurungan tutup. Lepas itu kita punca kuasa 1 per 3 darab 1000 darab 139. Lepas itu jawabannya kita mendapat 73.853 Newton. So kita kecilkan dia menjadi 73.9 kilonewton. Vmin adalah 0.035 punca kuasa 3 per 2 FCK punca kuasa 1 per 2 darab dengan BD. So 0.035 darab 2.0 punca kuasa 3 per 2 darab 30 punca kuasa 1 per 2 darab 1000 darab 139. So kita mendapat 75.368 Newton sama dengan kita kecilkan dia menjadi 75.4 kilonewton. So VRDC sama dengan 75.4 kilonewton lebih besar daripada VED. So semuanya oke. Seterusnya deflection. Percentage of required tension reinforcement P is equal AS REQ bagi dengan BD. So 462 per 1000 darab 139 sama dengan 0.0033. Reference reinforcement ratio PO sama dengan FCK darab 1 per 2 darab 10 punca kuasa negatif 3. So kita dapat 0.0055. Seterusnya vector for structure system K sama dengan 1.0. Oke, itu kita akan menggunakan formula 1 per D sama dengan K kurungan 11 tambah 1.5 punca kuasa FCK PO per P tambah 3.2 punca kuasa FC darab FCK terus dalam kurungan PO per P tolak 1 tutup kurungan darab dengan 3 per 2 baru tutup kurungan. So kita akan mendapatnya 1.0 dalam kurungan 11 tambah 13.5 tambah 9.13 sama dengan 33.7. So modification factor for span less than 7 mm 7 meter.
so equal 1. Modification factor for steel area provide AS Prof per ASRQ sama dengan 503 per 462 sama dengan 1.09, lebih kecil daripada 1.5. So therefore span effective lap depth ratio 1 per D allowable sama dengan 33.7 darab 1.0 darab 1.09 sama dengan 36.63. So dia punya actual span effective depth okay. Last kali adalah cracking. H sama dengan 175 mm, lebih kecil daripada 200 mm. So dia okay lah. Main bar S max slab sama dengan 3H, lebih kecil daripada 400 mm. So sama dengan 400 mm. Max bar spacing 225, lebih kecil daripada S max slabs. Itu pun okay juga. So secondary bar S max slab sama dengan 3.5H, lebih kecil daripada 450 mm sama dengan 400 mm. So okay. So max bar spacing adalah 450 mm, lebih kecil daripada S max slab. Itu saja dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Iskandar Zulkarnain bin Ismail, matrix number 07 DKE 20F2076. Berikut merupakan specification design yang telah diberi. Berikut ialah dimension dan material yang telah diberi, dan desain yang kita kira adalah desain beam 1E, E hingga D. Berikut adalah cara untuk mencari effective flange width, di mana untuk mencari B efektif ialah dengan nilai semua B efektif 1 tambah BW tidak lebih besar daripada B yang asal. Oke, dimana kita sini kita akan dapat span untuk AB CD, kita dapat B efektifnya 2145 mm, dan span BC kita dapat 1345. Oke, untuk action pula, action ni kita ambil self weight kita 25. 0.1 tu kita punya berat untuk beam tu. Lepas tu kita tambah dengan GK dan QK. Oke, untuk mencari permanent action GK dan variable action QK, kita mesti cari dulu kita punya slab tu one way slab atau two way slab. Lepas tu kita ambil shear coefficient-nya. Lepas tu di sini kita dapat kita punya GK 19.94 dan QK 9. Jadi kita punya design load 33.67. Lepas tu analisis di sini ni kita cari kita punya shear force dan bending moment. Untuk main reinforcement pula, pertama kita mesti cari D. Nah, ini rumus untuk cari D. Lepas tu kita boleh cari MF dengan K, Z. Lepas tu boleh kita cari AS dia. Jadi untuk span AB dan CD ni kita punya AS kita dapat 1034. Kita boleh guna 1571 mm square dengan 5H20. Sama juga untuk support B dan C. Pertama kita cari D nya dulu. Lepas tu boleh kita cari M dan dia punya K. Untuk support tadi kita dapat 402 mm per square, kita guna 2H16. Okay, untuk span BC pula kita cari D nya dulu, baru kita cari M dengan MF dia. Lepas tu kita dapat kita cari K dan kita cari Z. Jadi untuk span BC dia punya AS kita dapat 804 mm square. Jadi kita guna 943 mm square. Lepas tu kita guna dia 3H20. Okay. Untuk shear reinforcement pula ni dia susah sikit, bab panjang. So kita ikut rumus yang diberi. Lepas tu kasih masuk je dia macam biasa, kira dengan calculator. Okay. Untuk support A dan D ni kita dapat 121 kilonewton kan. Lepas tu kita try link kita H6, jadi sama dengan 57. So kita dapat 341 mm. Jadi kita guna H6 200. Untuk additional tensile force pula kita ikut rumus untuk kita dapatkan AS reg dia. Jadi
Di sini kita dapat 345 kan. Jadi kita guna 402 mm square, kita guna 2H16. Oke, untuk support B dan C kita try link kita H6, lepas itu ESW nya 57. Oke, lepas itu kita dapat di sini spacing dia 341 mm. Kita guna H6 150. Oke, untuk additional tensile force pula S-rate dia kita dapat 460 mm square. So kita ambil yang lebih tinggi dan terdekat 603 mm square dan kita guna 3H16. Okay, next untuk minimum links kita try link H6 SW57 juga. Terus itu kita dapat 341, kita guna H6 300. Jadi shear resistance of minimum links kita Vmin kita dapat 83 kN. Okay, untuk link arrangement pula, okay, untuk X1 kita guna 1.14, X2 kita guna 2.34 dan X3 kita guna 1.94. Okay, untuk transverse still in the flange, the longitudinal shear stress the greatest over a distance X measure from the point of zero moment. Okay, jadi kita punya X kita dapat 1200. Ini estimate. Lepas itu the change in moment over distance X from zero moment. Ini M. M kita dapat 136 kN/m. Kita dapat estimate juga. Okay, the change of longitudinal force FD ni kita dapat 152 kN. Nama saya Ravi Windro Silin alias Rizal. Nomor matriks 07 DK21F 2064. Hari ini saya akan membentangkan tentang langkah-langkah beam. Size beam BW 250, HF 100, H 500, B1 1575, B2 1125 dan L panjang 6000. Untuk mencari BFF ialah B1 tambah B2 tambah dengan BW dapat 2950 mm. Untuk mencari BEFF jumlah BFF AI tambah BW lebih besar atau lebih kecil daripada B, yaitu 1990 mm. Next, loading. Self weight 2.50. JK yang kita dapat 4.0 dan POK seperti biasa 3.0. Analisis yang kita dapat untuk shear force adalah 138.1 dan bending moment 207.1. Main reinforcement yang kita dapat di sini adalah Z 0.98D. Area of tension reinforcement ES adalah 1110 mm. Kita use 3H25 yaitu 1473. Minimum dan maximum adalah ES max yaitu 5000 mm square. Shear force reinforcement adalah VED. VED max kita pakai code 2.5 dan code 1.0. Oke, kita teruskan saja dengan deflection percentage of required tension reinforcement. Yang kita dapat di sini adalah 0.010. Untuk modification factor for steel area provided ES Pro per dengan ES rate kita dapat 1.33 lebih kecil daripada 1.5 dan actual span effective deep ialah 6000 bahagi dengan 451.5 dan dapat jawaban 13.3 lebih kecil daripada L per D allowable. Jadi oke.
Step yang terakhir adalah cracking. Limiting cracking width Wmax ialah 0.3. Steel stretch Fs kita dapat 285 N per mm square. Max allowable bar spacing 100 bar spacing. S yang kita pakai adalah yang kita dapat adalah 76.5 mm, lebih kecil daripada 100, jadi dia oke. Sekian, itu saja. Oke, nama saya Glenn Melvin Peter dan nomor meter saya 07 DK21F2027. Oke, kita akan mula tentang kolom. Oke, pertama specification, main beam ialah 6000, second beam ialah 4000 dan tinggi 5000. Oke. Pertama is dimension and size. Oke. Untuk kolom kita akan dapatkan 4500 mm. Beam kita akan dapatkan 4000 mm. Untuk kedua, moment of inertia. IZZ kita akan dapat 0.98 kali 10 kuasa 9 mm kuasa 4. Untuk IYY kita dapat 0.61 kali 10 kuasa 9 mm kuasa 4. Oke, untuk beam kita akan dapatkan 2.60 kali 10.9 mm kuasa 4. Second beam 1.33 kali 10 kuasa 9 mm kuasa 4. Stiffness kita menggunakan formula K sama dengan EI per I. Oke, KZZ kita akan dapatkan 2.18 kali 10 kuasa 5 mm per kuasa 4. Oke, YY kita akan dapatkan 1.32 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4. Untuk beam kita akan dapatkan 4.34 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4. Untuk kedua kita akan dapat 3.26 kali 10 kuasa 5 mm kuasa 4. Untuk second beam kita akan dapatkan pertama 3.33 kali 10 kuasa 5 dan kedua pun sama 3.33 kali 10 kuasa 5 mm. Untuk relative column stiffness kita menggunakan K sama dengan K col bagi 2 dalam kurungan K beam. Top end kita akan dapatkan 0.14. Untuk bot end kita akan dapat 0.14 juga. Untuk y axis top end kita akan dapat 0.10 dan bot end sama juga 0.10. Untuk effective length untuk IO menggunakan formula 0.5L puncak kuasa 1 tambah K1 per 0.45 tambah K1 dalam kurungan 1 tambah K2 per 0.5 tambah K2. Oke, IOZ kita akan dapatkan 0.621. Untuk IOI kita akan dapat 0.591 dan darab 4500 dapat untuk IOZ 2795 dan IOI 2718. Untuk radius of gyration IZ kita dapat 101 mm dan IY kita dapat 79.4 mm. Slenderness rasio Z sama dengan 27.7 dan theta Y sama dengan 34.2. Untuk slenderness limit kita akan mencari RM sama dengan M01 bagi M02. Oke, RM kita akan dapat negatif 0.1, CZ kita akan dapat 1.59, Y-axis RM kita akan dapat negatif 0.67, CY kita dapat 1.03, dan N untuk cari N kita gunakan NED per ECFCD. Oke, N kita akan dapat 0.77. Oke. Untuk theta lim kita akan dapat Z-axis 27.9 dan theta Y-axis theta lim sama dengan 18.1. Oke, untuk effective length of column X-axis end condition kita akan dapat IOZ sama dengan 3375, Y-axis end condition kita akan dapat 3450 dan slenderness ratio theta Z kita akan dapat 33.4 dan theta Y dengan 43.5. Oke, itu saja dari saya. Thank you.